Buset. Bang, Ah, itu penara. Ini hasil prepet. Itu orang apa sih, Bang? Orang gila. Nih. Nah. Nggak bawa ya? Nggak bawa. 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 Nyari apa tuh dia? Ada mobilitas. Itu dia. Nah, itu bener Nah, itu. nah. Bener itu, bener itu. Wireless, wireless itu bener wireless. Yang model baru. Jajal dulu nggak apa? Wireless itu. Eh! Ini yang pimpinannya bukan? Hah? Ini pimpinannya. Ini Haji Marta yang hajat. Ini orangnya. Lah, emang? Assalamualaikum, baik Pak Marta. Ah, bukan ah. Dia tawa. Pret. Ibu Erna. Ibu Erna. Iya, Ibu Erna itu, Ibu Erna. Assalamualaikum Bu Erna. Assalamualaikum ada? Lah itu ada. Koslet kali. Assalamualaikum. Apa sih dia? Assalamualaikum. Nggak ada. Halo. Allah. Ya Allah. Iya ya, gue gini-gini amat. Bang Ocit, perhatiin atas lengkap bawah liatin oh. Iya, gue kalau ngeliat begini udah kayak ngeliat boneka, Linda. Boneka apa? Boneka santet. Seharusnya engkau berada di sisiku, wahai sayangku. Kini tinggal kenangan saja menghantui diriku. Aja 50. Ya, ya. Kalau nyanyi, itu nyanyi sih oke. Emang. Man gigi makin parah ya. Penyanyi ompong begitu. Coba itu resep tuh yang begitu tuh. Baru mau kalau tidur. Coba, itu, coba aja. Nah lo. Cit. Ya, gue udah penyakit petruk. Setruk. Ini juragan kita, Bang. Hai. Hai. Bang, abang. Tuh kan? Setan si Roga enak banget. Bang, abang. Mamang Wan. Sini dong. Nah ini videonya. Ya. Bang Ocit. Tadi kata lu, gua ada melon. Ini bukan melon dah. Apa dong? Busuk melon. Kok bisa begitu? Adem amatnya. Ini ya juragan PA. Udah ketahuan punya bini, palanya pelontos dibuka juga. Emang itu bininya? Nah, bininya itu dah. Ini lakinya. Itu juragan kita, dia belum dapat dari hadiah Ciki. Dulu dah. Nggak hidup ya? Nyetrum sama bibir lu. Lu rumahnya sama, Cit. Nah, lu. Mati ya? Ada. Coba. Ho, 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 ho. Kita nggak bisa mingkem loh. Buset, siapa sih ini? Ini siapa, Cit? Ah, siapa? Lah ini kan bini lu nih, Pak. Lah bini lupa. Buset. Kenapa? Ini masih tengge. Tengge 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 tengge. Oh. Ini yang bareng lah. Lu bentar. Kita baru kenal. Kalau ini, kalau gitu bapak ini namanya si Tunggir. Oh. Dulu. Ini mah yang di Afrika ya, yang di Afrika kan? Emang benar. Ya, geteng tengge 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 tengge. Coba dah. Emang bau? Bener bau ya. Tapi enak lagunya. Iya bang, itu enak itu pak lagunya pak. Tidak. Coba Cit. Tengge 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 diundahin. Cucunya gimana baik? Ini gua. Udah gua gade ditebus sama maknya. Ya untung aja gua nggak dioplos. Coba kalau dioplos gua jalan udah begini. Ya. Oh, sebel itu lu belagu banget terus gak. Nah. Masa lu gua ketuker nih Ocit ya? Ayo bareng-bareng. Yang mana? Geteng geteng. Geteng. Ya. Dulu. Bebas turun berok. Ya. Terakhirnya pakai begini ya. Gini. Ngapa pala gua jadi sama begini ya? Tahu si Maja. Dandanin apa Pak kesian itu? Ya, yang ini cap Garuda, yang ini dua kelinci. Kuyanting lu. Lu sama-sama pimpinan sampai kembar amat sih, Pak. Tahu gua baru jadi pimpinan pala gua bikin bersih banget. Jadi ini bini gua aslinya seperti ini. Lah emang lu sama bini kagak kenal. Emang laki setan. Lah bukan apa-apa, Cit. Gua mah Cit kawin sama dia nggak keluar duit. Ini laki, iya, laki. Boleh patungan. Lah, nih tukang kromong bantuin 200. Nih cepet. Nih yang paling gede ini 700. Lah gua malam pertama sama dia nih. Maja gila kali. Pantesan gua dapat sisa. Maja. Lah ini bini apa jablay? Linda. Lah alhamdulillah nih ke malam pertama. Lah ini hasilnya pukulan kayak gini. Tapi emang bener Linda. Masa sih Pak? Ini perempuan gua sangka preman banget, pantatnya ada tatonya. Gak taunya sempaknya luntur. Masa Allah. Gua mah begitu, gua mah jadi janda nih. Pantat gua ada tulisannya pakai tato, selamat menikmati. Dulu selamat menikmati juga kalau sekelas Titi Kamal tuh Angel Karamoy. Lah sekelas dia, masa Allah. Kan gua kasih aja. Tapi gua dapat dia nih di Trans TV, Cit. Ikut ajang audisi Indonesia Mencari Jakat. Jakat? Iya. Yang di Trans TV? Iya, Trans TV. Indonesia Mencari Bakat. Ini mah puasa doang sih. Gua kan emang punya laki lu puasa biasanya pun. Gua jadi punya utang. Gua puasa timbang kurang 29 hari. Nah itu mah gak puasa Maja. Dapat cuma satu. Lah gua baru keramas disakitin. Perempuan mana sih yang mau disakitin? Ya salah. Ya Allah. Pak. Ya. Bapak nggak geli kalau punya bini kayak dia? Dia emang ngomong kalau di muka umum memang suka begitu. Oh begitu? Lah kalau di kamar mah gue cium lehernya bau balsem. Gue endus jidatnya bau minyak rem. Lah tauan gue habis bongkar motor gue cium. Kapan ada tulisannya? Selamat menikmati. Gue nggak tahu begitu, gue kagak mau sama lu. Pak, maaf Pak. Kasih Bapak, saya sampai silau melihatnya. Iya, bukan agak pantas Pak biar diangkat, biar kelihatan orang-orang gitu. Buset. Kelihatan resep. Nah, kalau itu pas. Biar kelihatan, jadi nggak silau, ya Mak. Bokir. Maja. Tolong buatkan sate. Kok jadi begitu Pak? Gua ini takut. Takut Pak. Wah, gua takut sama ini. Gua takut ada itu. Aja, astagfirullahaladzim. Ini bulu gua pada bangun. Ini bener loh. Ini bukan Maja Susana loh. Kumpul, kumpul, neng, maja, makan sama daging ayam. Garam, ada juga garam. Garam sama asin. Kalau ayam, Pulen. itu mah setan gila. Lah, ini mohon maaf. Ini bukan Lah kenyang apa sih? Itu yang kenyang lo apa dia sih? Gua kalau ngomong gua ngiler. Bukan ngiler, gigi gua kencing. Maja. Dulu ayam dulu Maja sama Madi merapat ini ya. Metik karang. Begitu. Ya Allah dulu Bang Ocit masih muda-muda banget yang Linda kenal mah. Gigi pada rapat, lah sekarang semua pada hilang. Gua masang gigi sama Joni. Joni orang mana? Joni orang mana? Anak temen tuturan. Aku ponakan gua. Orang katanya teh kong, katanya masang gigi mah yang bisa dicopotin ya. Iya kata gua Jon bisa gua bersihin. Terus Apa gua habis gua copotin, naronya gua lupa. Dimakan tikus apa ngapa itu? Orang mau banyak duit ganti. Mana belum bayar gua. itu gigi. Eh, Masya Allah. Buset. Oh, tukang gigi kali. Pakein malu banyak bocah tuh. Malu itu banyak orang itu. Lu siapa yang nyuruh sih lu? Biarin. Baba kapan tadi? Linda, biarin. Biarin ngantepin. Segala manggil baba-baba. Biarin, Emang biarin. apa gua lu? Lah anak baba. Anak siapa? Anak baba. Bukan lu mah anak malu. Eh gitu. Iya. Iya jadi bingung ya. Lah iya lu lagi gua bikin lu emang gak niat. Emang itu anaknya bener? Anak Lah. gila. Linda, Anaknya bener bang? ini hasil ambul-ambulan Maja. Eh, emang kita mau nganyut apa? Tahu gua lagi ngambul segitu. Apa cing? Emang lu anaknya Bang Maja? Lah iya. Lalu mau punya bapak dia? Ya kadang-kadang Kadang-kadang gua mah kadang-kadang ditendang. Lah tahu ngikutin gua saweran belum pernah dapet gua. Ya, lu jangan begitu kemarin. Kagak lagi- boleh. Dulu lagi main di Condet kan sawaran 4 juta. Bener apa lu tilep? Iya. Nah, saweran cuma megang doang. Lagian ki sampai rumah mah emak-emak juga. Sekarang malu ngikut ya? Ngikut teman. Ceng. Habis dah. Iya habis dah. Udah gua mah diomelin emak lu. Udah ah jangan ngomong tuh. Malu. Sini. Pakai itu. Tuh biar Pakein sian. tuh itu kan ada kamera tuh. Dah. Udah. Ya ilah. Gua nggak kayak Haji Sodik. Udah diam dulu. Cang dulu ya, didandanin Iya, dulu Cang. dandanin dulu. Sini. Emang kalau panjang kamu ngelunjak ya. Itu pala bapaknya dia mek mek. Itu Emang lu? Johnny, nama lu siapa sih? Marlan. Marlan. Iya. Ini kan gini-gini bapak lu keramat lu ini. Iya. Ini pala setan. Iya, emang apa? Isinya oncom. Bolo. Biar sopan sedikit. Ini kan gini-gini. Ini Masya Allah. Ini keramat lu juga, Marlan. Iya. Nggak Iya. boleh. Nggak Masya boleh. Allah. Udah punya sopan santun. Iya, nggak sopan ya. Boleh. Nih Marlan sama nih sama gua, ini kan abang gua nih. Iya. Nggak boleh pala abang lu diemek-emek apalagi itu bapak iya. lu. Iya. Ngasih tahu si Marlan nggak boleh songong. Lah Marlan yang lari ke gua. Gua nyontohin Marlan. Lah kita juga ingat, saya ingat Bapak Haji Nirin. Saya ngajarin Haji Nirin sama Diano. Lu kayak priwitan suara lu. Nah ini panjang emak bapak pada ngikut. Cucu Ya, bawa cucu. Tuh cucu depan tuh. Mana ya? Bener emang? Lah ini mah semua panjang semua. Denny, Diam dulu. Denny kalau kita lihat berdua, cie lagi nyari duit. Biar cantik dulu ayo cucuk. Iya, ini gue nyari yang lagi pandemi mobil gue kejual ini. Udah gitu pasang status lagi, rumahnya banjir. Udah kita pada patungan orang sejuta. Tapi alhamdulillah nyampe kok 100 juta kok. Kagak, Nah lo, Wah. nah, mana itu duit? Marlan, ini bilang 100 juta. Kagak, kemarin iya saya kita tahu cing bantuin ya. Apa lu pada denger kan? Haji Maling. Linda 10 juta. ngasih, Haji Bolot. Linda sejuta, saya 5 juta. Total semua hampir seniman-seniman 100 juta. Nggak boleh begitu, Apa Maja. gua mau daripada ngasih dulu semuanya, apa ini mah duit titipan. Iya, titipan. Harusnya Berikan yang menerima, yang hak menerima duit ini itu. Iya, Terus satu. yang pertama bini gua, Dua, anak gua, tiga. Nah, itu mah semuanya. Dulu ini malu. Ya. Pakai dulu biar rapi. Ya, alhamdulillah. Ah. Buset dah. Nah, ini gua jalannya mundur nih. Parlan. Lu kebangetan bapak lu jadi buta. Itu kalau diajak ngomong jangan ngadep ngatas aja ngapa? Kemari mukanya kemari. Busut, muka gua ketutupan. Buset ini mah pala ya, bukan muka ya? Bukan begitu Marlan. Masya Allah. Lu kan baru nyuci kaki lebaran kemarin. Oh, iya ya. Permatanya sampai masa Allah. Ya doh. Berliannya pada meletik. Marlan, Ini saya ya alhamdulillah tadi lu berkat lu sama bapak lu tadi tuh bercanda. Iya. Alhamdulillah lu malam ini nggak kondangan sama Bang Marta. Gue emang artis kondang. Alhamdulillah. Gua mau kondangannya besok nungguin dibayar dulu baru kondangan. Ada yang begitu. Itu saudara cupar tau kagak? Lah kagak boleh di kondangan paling kagak duitnya nyampe berat atau apa gitu. Bukan apa-apa Cit, gua mah paketan di sini gua paketan 10 juta. Di sini. Iya, gua mah emang jarang gua tarik gua mah. Lah tarik aku udah banyak mah. Karena gua jarang nutup. Gua ngambil mulu. Udah, Ja, diam dulu. Buset, berapa lu itu? Sombong lu. Diam, diam. Nah, Tadi salah. Salah itu. Ini yang bener yang mana sih? Tuh, kan kalau gini rapi tuh. Kayak Ya. Marlan. Bapak lu jadi apa sih? Oh iya ini Cing, lupa ada yang kurang. Iya tuh kan kalau Cing kan ada konde ya. Iya. Karena dia pala botak, nggak ada konde, ada dulu. Oh, pakein Tuh, kondenya. ada yang kurang mana ya? Dulu. Dulu tunggu iya. tunggu. Kajol. Ini ngomong-ngomong Ibu Utpi lebih hitam amat. Nih, biar ada konde. Oh iya, biar menonjol dikit. Iya, biar cantik. Tuh. Muter dah kayak penari itu Arab. Arab. Tuh. Orang kenceng muternya. Ya, mabok. Ya. Mana wetan? Wetan sana. Lah, orang Kulon mana kulon? Kulon sana kulon. Kopi masih ada. Udah, Mbak, udah. Malu ntar si Imah niat. Si Imah siapa si Imah? Bontot. Oh, emang malu siapa sih namanya? Nunung. Kok Nunung? Iya. Nunung. Nunung. Nyunyun. Itu namanya Nunung. Ya, nyunyun. Itu masih Aji. Ini konde ini. Ya. Magadir. Cakep nih. Coba. Magadir. Itu nenek-nenek mulu. Nama Gadir. Oh iya. Magadir. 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 Nyier. Jorok. Magadir nyier. Najis. Magadir. Ada aling-alingannya. Magadir. Magadir ya Samsumana. Jinggo juga Magadir. boleh. Jinggo juga boleh. Lah Magadir nyariin Samsu. Asal jangan rokok pendaringan. Magadir mah nggak ada, yang ada lisong. Itu dia hidungnya nggak sakit digituin. Itu. Itu hidungnya. Emang begitu hidungnya bolong dia mah. Ini gua copotin. Aduh, Buset. Apa? Denny, Iya. mati banget. Ini hidung bego. Emang apa sih? Nah hidung kan sakit. Kalau hidung gua beset, gua mati. Mati. Lu pikirin. Apa? Kalau gua mati, Iya. ojek bininya siapa yang ngekepin? Buset. Lah, Bego. lah Eh. ocit-ocit. Apa hubungan sama bini gua? Lah bini gua mah nggak ngapa-ngapa. Lah iya kan gua hidung. Lu kan nih, hidung ditarik. Tarik. Ntar kalau ada kata hidung soek dioperasi, Mati. mati. Coba lu pikirin kalau gua mati, bini lu. Siapa yang hidup? Kampret. Lagi juga, Bini lagi gua juga pada nih. gua. Kalau majikan lu yang perempuan mati, gua senang. Nih, Senangnya. Sebab orang gabus banyak yang kenal sama dia. Dulu, dulu, Oh, dulu. gitu. Iya. Dulu, sebentar. Itu resep banget gitu. Ah. Eh, Gua mau nyari duit gimana bego? itu dia kuat itu ya atasnya itu. Tapi mohon maaf ini supaya lebih cocok lagi. Ah. Udah kayak pohon gua kundur. Lu macem-macem aja. Gua kan beli baju ini, beli baju sama rambut di OL. Bukan apa? OL. Lajada. OL. OL mana sih? Orangnya liwat, gua comot. Buset maling. Udah begitu aja lu. Gua kalau begini, Cit, gua mau Apa ya? kawin lagi. Lah, emang apa? Enggak rupanya begini. Iya, ilaha illallah. Ah, ini. Oh. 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 Ai. Oh. Ai. Wajah. Wajah udah kayak topeng monyet. Ya. Panjang udah kayak kita naik motor di belakang truk ayam, dia ke sono kita kemari. Ini jangan taruh sini ngapa Kong Maja. Ini. Naruhnya yang Jangan di beneran. sini, jangan di sini. Aduh. Udah tidak jangan ngomongin gua. Nggak bisa. Ini pala. Coba kalau gua mati. Bini gua tadi. Gua ganti lu. Jadi bini orang mulu. Maja. Dia bisa nyanyi gitu dah enak banget. Tuh. Tuh. Raja, Nah, raja singa. Apa? Subhanallah. Bang Haji Rhoma Irama, Bang Haji bersama Soneta. Ya, makasih penggemar ya. Itu ada Ya, makasih gantian ya. Coba tukang kacang minggiran. Emang apa? Subhanallah. tadi itu salaman sama siapa aja? Orang gila. Bisa dong lagu-lagu Soneta. Bisa. Coba. Oke, Soneta. Lagu Rhoma Irama. kita dengarkan bersama-sama sebuah.